Padre Vigáriu Igreja Estasaun Misionáriu Sagrado Coração de Jesus fahi Nehan hateten, hala'o Via Sacra ne'e tenke ho domin no fiar ba Maromak. Padre Aníbal da Costa Miranda hateten ida-ne'e wainhira lidera atividade Via Sacra iha Sesta-feira Santa, iha Igreja Estasaun Misionáriu Sagrado Coração de Jesus fahi Nehan, Manufahi. Hanesan ne'e to'o iha ruta leten. Ne'e mak atu haree ba ita-boot sira katak ita halo Via Sacra, ita halo ho devosaun, halo ho fé, halo ho domin ba Maromak. Ita hola parte Kristu nia terus, Kristu nia mate, atu ita mós hola parte Kristu nia moris-hi'as. Sé mak hola parte Kristu nia terus, nia mate, labele hamutuk ho Kristu nia moris-hi'as. Ne'ebé ita hola parte Kristu nia Via Sacra ne'e, laraik paixaun, públiku luta nia selesaun Koro Santu ohin ne'e, atu ita bele tama kle'an ba iha mistériu Kristu nia terus no nia mate. Tama kle'an ba laran, hodi koko Maromak nia terus oinsá, depois ita mós bele sente ida-ne'e, ho ita-nia fiar, ita-nia devosaun, ita-nia domin tomak ba Kristu, atu ita bele moris hamutuk ho Kristu, atu ita moris, Kristu moris hamutuk. Ida-ne'e mak fó-hatene, ita Sacra husi ne'e, depois angkat, testu. Portantu, Via Sacra iha Sesta-feira Santa, iha igreja refere, hahú iha tuku 8 dadeer to'o remata. Atividade Via Sacra hahú iha igreja nia oin, no remata iha Gruta Hahi nia ria. Sarani barak ne'ebé kompostu husi Estasaun Santu Pascalis Ailalek, Santu Agostinho Bubususu, Santu António de Pádua Werukeu, São João Paulo II Ailabo, no Estasaun Nossa Senhora de Fátima Hahi nia ria, inklui joven feto no mane sira, ho entuziazmu hola parte iha prosisaun Via Sacra ne'e. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.